Аԥсуа бырг ихаҭара, иҟәыӷара, дызхаану аҭоурых, абиԥарақәа рымадара, абарҭқәа зегьы аҵак ду рымоуп ҳара ҳаԥсҭазаараҟны. Ҳара ҳхаан асас, шәышықәса ирзааигәоу, Гәдоуҭа ақалақь аҟны инхо, Тәанба Иаков Қьаамын-иԥа, абзиара шәымаз. Дәрыԥшь ақыҭаҿ сиит, аколхоз анаҟа шьақәгылоз аамҭазоуп. Убри аамҭазы ҳара аҭаҳцара ԥшьҩык ҳаҟан, ҳаҳәшьа заҵәы, хҩык аишьцәа. Сара 96 шықәса схыҵуеит, абзаҵара ақырҭцәа ҳаналага, ашкол касыжьит сара. Сыжәлар рыԥсахыр рҭаххеит, Дуанбаӡе ҳәа ианырҵан изымуӡеит. Нас аҩныҟа сааит. Аҩны саб сицхраауан сзааз, в 50-м году арра сцеит. Убра ԥыҭк сҵеит, уброуп аучилишьче салгеит, Кронштадт аҵара сҵеит. Уажәы арахь сыҟоуп, сахьыҟоу ижәбоуп. Сыхәыҷра убас иҟоуп. Аколхоз, ҳаб ииҳәаз ҟаҳҵон, абра шәцеи ҳәа ҳицхраауан, ҳан ҳлыцхраауан, ари ҳәа ҳаҟан. Уажә еиԥш ари анахь-арахь ҳныҟәаратәы иҟаӡамызт. Ԥшьҩык аҭаҳцара ҳаҟан, ҳаҳәшьа заҵәи хҩык аишьцәеи. Сеиҳабы депутат Верховный Совет даҟалеит в 74-м году, сеиҵбы училище, институт далгеит Ростов, горный институт далгеит Саша Қьамын-иԥа. Абас ҳҭаҳцара аҟан. Аколхоз ачаи аанагеит, ачаи аарган, ачаи лаҳҵар акәын. Уи ариад ҟауҵар акәын, ажь ыҵырхит, иҟарҵаз ачаи ауп. Ачаи хышықәса, ԥшьышықәса аурожаи рнаҭаӡомызт, ахәныҟәгара цәгьахеит. Ахәныҟәгара ицәгьаз аӡәы ҳаимтәеит ҳаб. Убас дынхаҩ бзиан. Абас ҳамҩаԥас. Дәрыԥшь. Дәрыԥшь. Нас ианбзиаха, аколхоз миллионерхеит, Аԥсны аӡәы сасык данааилак Дәрыԥшь акәын ихаргоз. Ара Ҭаркьыл Маҳҭа ҳәа даан. Дәрыԥшь аӡә данааилак, сасык президентк данааилак, иҿы дыргон, дааргон. Уахьнеилак пату уқәырҵон, агәыԥшқараан, аибаҭахраан, агәыблра акәын иааз. Санду рынҭԥҳан, Аҷандара акәын сабду агәы, саншьа дахьынхоз, саб, сан лаб. Аҷандара Гәнаа ракәын, Гәнаа уаабеиақәан егьин, исгәалашәоит, зны ашьхымҭақәа ҳарҭагьы ҳаб ирҭеит. Уажәы Дәрыԥшь Гәнаагьы нхоит, Ҷандара иахыҵны Дәрыԥшь иааны инхоит, убас исыҟақәоу убас ауп. Ҳара ҳанацәа ҳзыраӡоз еиҳагьы уанду пату уқәылҵон. Ҷыдала акрынулҵәалҵо, акгьы акы ацылҵон. Амардын иааз аҽы акәадыр акәын иааз. Ара саб икәадыр Аслан Костла иҟаҵоуп. Усҟан амерседесқәа уажәы ирықәтәоуп, аха иара дызқәтәаз аҽы, наездной аҽы ҳәа иааз аҽы агылара дуны исахьазар акәын. Икәадыр сара икасмыжьӡеит, уажәыгь пату ақәҵаны абна азал аҿы ишьҭоуп. Абас ибзиан иҟоуп. Саб иџьынџь са исԥасырӡо, саб изыҟамҵаз са исзыҟалҵозароуп, абзиара сҟасҵозароуп. Саб дӷьычомызт, дқәычомызт, ауаа ишьомызт, ичаиџьыка акәын. Унеир, акәтәы уқәтәаз акәтәы ршьуан, ашьашьы иқәнагаз ашьашьы иршьуан, абас ала иаан, анкьа. Аԥсуа данизааилак, иахра-иӷьуа иарҭа дыӷдариауан, ишьапы рыӡәӡәауан, ихәы ҟарҵон. Ҳаныхәыҷқәаз, 15, 16, 17 ианаҳхыҵуаз, агәылацәа ҳаизуан, уа площадкак ҳаман, амна ҳнеиуан, нас ашәацәа иаагон, ашәа ҳҳәон, аӡӷабцәа пату рықәҳҵон, ҳаҳәшьцәа, агәыла ӡӷаб, алаф бааԥс уҳәаргьы иаауӡомызт, ҳара ҳаҳәшьа даҳԥхьаӡон. Абас иҟан аԥсуара. Аԥсуара ачаиџьыкала аԥхьа игылаз уан, егьысгьы ажьрацәара ҳаҟан. Уи уаншьа, уан лаҳәшьа, уан биаҳәшьа рызегьы уара пату рықәуҵозар акәын, даргьы пату ықәырҵон. Анкьа алакәқәа рҳәуан. Алакәқәа анырҳәо, ҳӡырҩуан. Сабду уаха даналга, шьымҭан акәын даналгогьы, ҳарҭгьы ҳаҵәыӡырц ҳиҵон, зыгәӡа-гәӡа. Абас иҟан. Ҳандуцәа, уанду дыкәшоуп, уаала аҩныҟа ҳәа даннеилак, улыцны уцуан. Даннеиуа, лшьапаҿы ҳлыреиуан. Санду сшьапы арынҭԥҳан, санду лыхцәы асаара ишьҭан. Убас дыԥҳәыс ԥшӡан. Саргьы пату лықәсҵон, лшьапаҿы санлалак, лшьапқәа сгәыдкылан сиан сара. Аҭоурых Аԥсны зны сахаануп, Лакоба дырԥшьа схәада аиӡра аныҟала, аҭаҳмадацәа аҳәсақәа ашәыршәҵаны аҳәсақәа дыргылт, аҭаҳмадцәа бзиақәа гылт, иԥылоит ҳәа. Аа, шәамааин, шәмааин, иҟоу ирыхәом ҟашәҵеит ҳара, иҳәеит Лакоба. Схәада иҟарҵаз игәамԥхаӡеит. Нас убра ҵлак аҵаҟа атрибуна ҟаҵашәа иҟан, убра ихәнырган егьин ицәажәеит, аҳәсақәа ашәыршәҵаны игылан. Уи ашьҭахь имыӡи иҭаркит рызегьы. Исымбеи, сыла иамбеи, Лакоба данааигьы зымбеи, абри амашьына ашприцқәа ракәын иаҵаз. Машьына анааба, уамашәа иаабеит. Дырԥшь амашьына убоубахьаз. Абас иҟан. Сталин дыршьозшәа иҟарҵеит, шьоукы уи иақәдырӡит, шьоукы ани иақәдырӡит, иԥсоу рызегьы 37-й иаақәнагеит, иагеит, иҭаркит. Саб иашьеиҳабы ари зны Лакоба диманы Қарҭ даан, Бериа ихааныз, убра иахьнеиз аресторанаҿы идыртәеит, иахьтәаз саб иашьеиҳабы ус акрызцәажәо хаҵа бзиа иакәын. Аҵәца абас инижәлоит, абра иқәыргылан, данаслак, ихалон, иааны иқәиргылон, аҵәца ҟаиҵон. Ари Бериа аниба, еиҭаҟаиҵааит иҳәан, Лакоба, уара уи зноуп ианыҟаиҵо, уашьҭан даҽаџьара ҳуартәара иҟаиҵоит, уара уаҳа иҟаиҵаӡом ҳәа иеиҳәеит. Ус иҟан анкьа. Данааи иаҳа иҳәон, Қарҭ даан данааи. Ақырҭцәа раԥхьа ҳаҳәшьцәа, ҳашьцәа, учытлас иҟаз зегьы алхны, седьмой класс иалгаз агырқәа ааганы рбызшәа ҳдырҵоит ҳәа иалагт. Са сымцаӡеит уаҳа. Нас сыжәлар ԥсахт, ирԥсах уаҳа исымуӡеит. Уи ашьҭахь ауп сара исҵоз анысҵа. Шьарԥҟарла узуазу, дсымшьуази саргьы. Аԥсуа данцәажәо уара уи ацҳара уҭахызар, уара уаԥсуаӡам ҳәа ануҳәалак, иԥхашьоит. Даангыло дызҿугьы аԥҵәа. Сашьеиҳабы аибашьра дыргеит, дахыргаз разведчикс даан, 41 шықәсазы. Девять боевых орденов имоуп, жәба. Жәба имоу, егьырҭ амедалқәа сыԥхьаӡом, абра асааранӡа илеиуан. Деиԥхьаны дхынҳәит в 47-м году. Сара ҩбашьрак Отечественной войны анемеци аурыси ртәы сахануп. Ара ҳа ҳҿы аштаб аҟан, абырзабзанқәа ргылан, Ԥсҳәынтә дааир, ара даҳашьҭуам ҳәа абра итәан. Аха ара, арахь дмааӡеит, Ҷандара дкылсит. Ҷандаралоуп иахдәықәла, абас иҟан. Ҳара ҳаибашьра автомат сырҭомызт, уи уҭаҳмадоуп, умцан рҳәан, 70 лет схыҵуан. Асабџьар згеит, сеиҳабы ивнук дсыциҵеит днеины. Усҟан сеиҳабыгьы иԥсы ҭан. Дсыциҵаны Аргәын, дыргәыноуп иара, абас ҳцеит. Уадышь ҳаибашьит, Шрома ус ҳхыҵны ҳабанӡаца, уи ҳахьынӡацоз ҳцеит аибашьра ианаанҵәа, санааԥш, ани сывнук ҳаумны сцеит рҳәеит, дабацои сҳәан, Аҟәа свободный анырҳәа дықәлан дааит Аҟәа. Абас аибашьра ҳхагеит. Уажә ишԥабасҳәара, ачарақәа анкьа апалаткақәа абаҟаз, апалаткақәа иаӡамызт, аԥҳә ашьаԥа иақәҵаны, сыла иаргьы асы иқәтәаны акрырфон. Уажәы 1000-ҩык ауаа ирарҳәоит. Урҭ иржьуеит, амҩа ианылоит, уа аӡәы амашьына ҟаиҵоит, уа даҽаӡәы ҽакы ҟаиҵоит. Абас илеидтәалан, атәарҭа ҟаҵан, афатә ықәырҵон, акәац кәтыжь анықәырҵалак, аӡә далырхуан. Уи ажәлар иныҳәон. Анцәоуп хаҳаҭ ҳәа раԥхьа икуан, нас ажәлар иныҳәон, ауаа иныҳәон. Нас уи анеидтәала ахәылԥарч ахазар, ажәлар еибаныҳәон. Уи ажәақәа еимаркӡомызт, уи аҭоурых аниҳәо изыӡырҩуан. Анкьа ус исаҳаит, аҭаҳмадагьы дцәажәон. Дцәажәон, игон, дцәажәоз, иааигәара игоз, илабашьа аԥса иахаз дәықәиҵа, ишьапы иалҟьаны адгьыл аҿы илеит. Оҳ ҳәа ҿимҭӡеит, аԥса дас, амни иажәа ԥсԥеиԥ иҟамҵеит иалҵаанӡа. Сара аԥсуара еилыскаауа шәасҳәап. Аԥсуара уаԥсыуоуп анырҳәа, аԥсуара ныҟәугозароуп. Уаԥсыуамзар, уагыруазар, уурысзар, уи урҭ рдинла уныҟәароуп. Ас ауаа шанагьы адәы иқәымӡамызт, иҟалаз анцәа иоуп зегь ҟазҵо. Даҽаӡә дыббахьоума? Даҽаӡә иӡбахә баҳахьоума? Иара анцәа ида уаҳа уи дыҟаӡам. Уи иоуп зегь ҟазҵо. Уи иоуп зегь анасыԥ узҭо, уи иоуп уԥсҭазаара ҟазҵо. Ари ас иҟазароуп. Уи ихымччароуп, дзусҭазаалак, дзеиԥшразаалак, уи узқьыс деицәоуп ҳәа умамоу. Уара узықәшәо акрудыруама? Уара уҽыриашаны уца, анцәа дхаҵо, анцәа ида уаҳа уи дыҟаӡам. Ишырҳәо, ус ауп ажәытәқәа. Ари анцәа ихазы иникылон, аха аԥсуа уаба узагхеи, узымааи ҳәа аниеиҳәа, сара ас сҭысҭан, ихәҭакы ҟасҵаанӡа сзымааиӡеит ҳәа аниҳәа, уара аԥсы ныҟәызго уароуп ҳәа аԥсуаа риҭеит, Аԥсны захьӡха убри ауп. Ус исаҳаит зегьы. Сара сынхаҩын, Мысра аус зуан, Мысра адачаҿы. Убра сахьыҟаз, астройка амни изыргылоз зегьы завсклад сыҟан. Убра сахьыҟаз, арахә нысҵеит. 100 раҟара ахәы сыман арахә. Убарҭ ашьха, нас ауатәыс ганы ашьха икасуан, иаасуан, сҭаацәа ныҟәызгон, ус сыҟан. Сара уажәы сыԥҳа лоуп сызбо. Ҩыџьа аԥҳацәа сымоуп, аӡәы Аҟәа дыҟоуп, егьи Шәача. Лара са сҿы дааны са сылбоит, егьигь данақәшәо даауеит, аха егьигь уа детски больницаҿы аус луеит. Уажәы абас сыԥҳа дрыцҳасшьоит, амч аалгар, са исзаазымгеи сҳәоит. Дладгылаанӡа сгылан, амца еиқәысҵоит ҳәа азын снеины. Дладгылаанӡа, ари абааԥс анысҳәо, папа, уаангыл, са иҟасҵоит, папа, уаангыл, сара иҟасҵо, сара иҟасҵо мцхәӡам, аха лара срыцҳалшьоит, абас иҟоуп. Анкьа, абас, аҭаҳмада, уи иҿы унеиуазаргьы, духаҵгыло, иаргьы духаҵгылон, аха уара уԥхашьаны иаԥхьа умеисуазароуп. Уи аԥсуара иамазароуп. Аԥсуара иамамзар, уи ас иаԥхьа уаԥсуама ҳәа ануеиҳәа, аԥсуара иатәу ҟауҵа. Ухьыз ауми, иубаз, иуаҳаз, иувсыз рызегьы умбаӡои? Аиаша убоит, аиамцугьы убоит, иҽеимгьы убоит. Анкьа ус аҽыҩра дуқәа ыҟан. Аҽыҩра дуқәа дырԥшь иахдырҩуазгьы аанда Алыхнашҭа иаауан. Убра ианаауа, аҽқәа азыҟарҵон Дыршьаа, Ҷандара араион зегьы, Аԥсны зегьы еизуан. Абра иахеизо, нас иааны аҭаҳмадцәа аԥхьа иргыланы, рызегьы аҽқәа ирықәҵаны, аԥсуа маҭәа ршәҵаны, абираҟ кны, иҭаланы иакәшаны азар рҳәо азар, ус еицныҟәон ауаа, пату еиқәырҵон. Уаҳаби сеибаҳаби ҳәа. Нас ауаа дырцәажәон, нас ицәажәо, Гәынбаџь ҳәа аӡә даан, саншьак Ҷандара дынхон, убри Лакоба данааилак, атрибуна дықәгыланы, дук иакәын иаргьы, ӷье ҳәа дцәажәон, нас уи зегьы ирымам ацәажәарақәа. Ус иаабеит, ҳахәыҷқәан, ҳҩны ҳцон, амашьына ҳамаӡамызт уажә еиԥш, ҳҩны ҳцаны аҽқәа баны, нас ҳавагьежьны даргьы мҩаду ҳаныланы ҳаауан. Абас аԥсҭазаарақәа аабеит. Сара ара сахьынхоз, сгәыла ӡӷаб Луиза лакәын, сыԥҳәыс Лариса Уасиаԥҳа. Ами данызба, сара ақәра сыман, леиҳа схыҵуан. Сызԥхашьозеи, слацәажәеит. Ма, лҳәеит, аҭак сылымҭаӡеит. Нас лподруга длацәажәон, егьин иоуԥхеит, са дсызшазаарын, са даазгеит. Ԥшьҩык ҳхылҵт, ҩыџьа аԥа дҳаман дыԥсит, аӡӷаб хыск сызхыҵуаз дыԥсит, нас исҭиит аҭыԥ, нас сықәтәан абра сааит, абра сынхоит, Асидеи Хьыблеи роуп исымоу, сыԥҳәыс 16 сеиҵбын. Дрыцҳасшьон, слыцхраауан, ҳаицныҟәон ибзиан, аха анцәа дсымихт. Анцәа сиҳәоит, аԥсуара Аԥсынтәылан, ари амараны иаҳмоуӡеит, ари аибашьрала иаҳмоуӡеит, ари Анцәа ҳзишеит, Анцәа Аԥсны аԥсы, абас, абас ианшәҵаны ианаҟала, аԥсуаа, шәызҳауа, шәзыӷьуа, шәгәырӷьауа, ишәыланхоит дара шәеинааланы апату еиқәҵаны, еиҳабыргоу ишәҳәо Анцәа шәҟаиҵааит, доурысзааит, дерманзааит, ара анхара зҭаху, Аԥсны зҭаху, Аԥсны абзиара ҟалар зҭаху, Анцәа шәеигәырӷьааит, абзиара шәымазааит. Ҳара ҳазҭахым, ҳара уҳаҳәо, уара умԥсуа адәы уқәзааит, уигьы уԥсы ҭазааит, аха ҳара ҳзеиӷьу удырраҿы. Ҳара ҳхаан асас, Тәанба Иаков Виктор-иԥа. Абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараанӡа.